rajin mengikuti pertandingan dari turnamen satu ke turnamen yang lain. Ternyata tak membuat sederet atlet pebulu tangkis ini kehilangan minatnya menggeluti dunia lain. Mereka menjajal keberuntungan tak hanya di lapangan, melainkan di dunia bisnis. Sejumlah pesohor pembulu tangkis kelas atas, seperti Taufik Hidayat pun sudah membuktikan kemampuannya berbisnis. Taufik Hidayat mempunyai gelanggang bulu tangkis satu-satunya arena bulu tangkis di dunia yang memberi nama, dimiliki bahkan dikelola oleh sang atlet itu sendiri. Gelanggang tersebut diberi nama Taufik Hidayat Arena, yang menyediakan beberapa paket pelatihan bulu tangkis. Tak main-main, pelatih yang mereka miliki adalah sederetan pelatih profesional yang sangat berkompeten di bidangnya. Seperti halnya Muhammad Ahsan yang menjalankan bisnis villa, lalu Jonathan Christie yang tertarik untuk bisnis di bidang fashion. Sederet atlet ini ternyata juga sedang berjuang untuk mengembangkan bisnisnya. Siapa saja? Simak video berikut ini. Kevin Sanjaya. Kevin Sanjaya sudah banyak sekali menorehkan prestasinya dan berhasil menjadi bintang lapangan. Meskipun memiliki pendapatan yang fantastis, namun Kevin tak sungkan untuk memulai coba keberuntungan di dunia bisnis. Ia menjual produk minuman susu murni yang diberi varian topping boba. Produknya tersebut diberi nama Vinion Taste the Champion. Fajar Alfian. Fajar Alfian sepertinya sudah menyiapkan diri jika nanti tiba waktunya untuk gantung raket. Untuk bekal pasca pensiun, Fajar Alfian membuka sebuah kedai kopi di Bandung, Jawa Barat. Kedai kopi tersebut cukup hits di kalangan anak muda. Rian Ardianto. Diam-diam kedai kopi yang dimiliki oleh Fajar ternyata merupakan bisnis kerjasama yang juga dijalankan bersama Rian Ardianto. Mereka menamai kedai kopinya dengan nama Fajri Coffee, mungkin singkatan dari nama mereka Fajar dan Rian. Bellatrix Manuputi. Pebulu tangkis yang sukses menyabet medali emas dalam ajang SEA Games 2013 ini juga sedang sibuk menjalani bisnisnya. Bellatrix tengah menjalankan bisnis kulinernya yang berlabel Bebek Belagu